Ngo uramanyagura, ngo uramenagura, ngo nawe uki bariya ubona shuka n'abana bato, harimo ibiki baza bagushuka ngo ngura uramanyagura, ngo uramenagura, ngo nawe ngo iriya niyo akoramo ibintu byawe, wataka abantu, ariko wigize intyoza, Scovia, wigize intyoza. Ufite aba batipe bo mu Rwanda, murabona yuko aba bose babatumye gutukana, bari batumye gutuka Uburundi, baratuka, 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 baratuka. Ko uravye nk'uno Gasuku, amajambo yaba arakoresha, nk'uyu mugore ari kumubwira twa tujambo twa gashino ka nyoko, twa mabere ya nde, ntumbaze. Murazi ibijambo nyene Kasuku aba arakoresha iyo ariko aracyoza umuntu. Ngwana yuko ngaha umenga avuga, umenga arafise limite, ariko aralimita ibyo avuga. So aka n'agatwiko tuba bagombye kugira kubera kugira basamaze abantu, abandanya babatikura, abandanya mubatikura, ntibirize ngo marira yabo muyumve piga hushura. Umva bari muri funga mukanda. Aya n'amasisiteme bagira kugira abantu basamare, bibagire yuko bari muri funga mukanda, kubanda babatabira. Aho ngo bake rero, ngo beef rero, ngo oya oya, iyi tunaijua hii. Tunaijua sana hii, niza gusamaza umuntu n'umwe hash urarura murabunywa tu. Basha natwe turazi kuvuguta umuti, turabapiga, umuti tubandanya tubavugutira mpaka umuntu yabatumye ngo muze gutyoza abo mutyoza, nzobona yuko hariho ibiti biturirwa. Burundi ntibwurirwa.